Çekilin geeri. Padişah! Halklararası teatro günü diil sade profesional yortusu, ama herkezin, kim sţena oyunnarını sever. Bütündünnä teatro günü teatro çalışannarın hem incä zanaatın paalılıını bilän insannarın yortusu. Herbir artist, sţenarist, postanovşçik, şafkçı, kostümcu, herkezi, kim baalattı kendisini teatro yaşamasınnan, bu yortu paalı hem önemli. Mart ayın 27-sindä teatro festivallerini geçirerlär, en ii spektaklleri göstererlär. Hazırlıklar oluşa yortulu günä öncä çekederlär. Te Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrosu Çadır-Lunga kasabasından hepsinnän beenilmiş spektakli "Oglan hem Länka" siiredicilerinä kendi profesional günündä gösterer. Pyesa enilenmiş soyda enidän publikaya çıkêr. Tövbe! Anda kargalada gezärsä, şu büük kaba izmetçim, kepçim. O sıçan gitti tutmaa, yolladıydınız. Sıçan duşmana. Şindi yok ki bana yardım etsinnär, kuşaamı sarsın. Yardım edeyim, çorbacı. Hay, yardım et. Göresin, yok kimsä. Şindi bän senin belini sıkacam. Oho, taa yavaş. Aha. Aha, bastonum neredä? Bastonum. Aç taa asılı lääzım olsun. Yok. Dün avşam dinnenärkän te burada bastonu astıydım aacın te dalına. Peki, neredä o kalsın? Taa dedik! Taa dedik! Yok, yok, yok kim sana yardım etsin, bastonunu versin, izmetçin ardına gelsin bir an aalatlarkana. Taa dedik! Yok! Bekim burada o. Neredä şeytannarda o baston da? Yok. Of! Ne, çorbacı? Sän neredä şeytannarda gezersin? Sän çünkü, çorbacı, izin verdin sıçannarı tutmaa. Ani ekinneri imesinnär. Ölä, ölä. Bastonum neredä? Aaçta lääzım asılı olsun. Aaçta mı? Elbet, çorbacı. Aaçta. Ya. Ha. Ya bak sän. Halizdän aaçta. Ha. Ne olsun acaba? Ha, ne? Ne çaardıydın, çorbacı? Ha, koş sora beygirdä, gidelim aşaa. Sora beygir damda yok. Nicä ölä yok? Bilmeerim. Ha, neredä o çırak? Fedi! Fedi! Fedi, çaar onu, bul onu! Fedi! Fedi! Neredä şeytannarda gezersin ha? Çırak! Fedi! Fedi! Aa! Çorbacı! Bän sana şindi, bän sana gösterecäm şindi. Çorbacı! Bän şindi seni deşim. Dur! Dur, Fedi. Alo, dereni ötä bak. Sän, Fedi, benim sora beygirimi getirdin mi geeri o çavuştan? Yok, çorbacı. Neçin? Neçin? Çavuş efendi dedi, ani ona taa bir afta lääzım olacekmış. Taa bir afta mı? Ölä. Köpek. Köpek, çorbacı, halis köpek. Sän kapa aazını, topla o dilini. Diil senin köpään o. Diil, ne? Ötä. Yok, hayırsız köpekleri tutmam. Sän bir çırak kapa aazını dedim. Dur. Dur, Fedi. Ya sölä sän bana, Fedicik. Ya Todicik seni ötää avşam aaramıştı da bulamamış. Ha, ne andıydın sän? Pyesayı "Oglan hem Länka" yazdı anılmış yazıcı, şair, filologiya doktoru, gagauz kulturasının klasii Dionis Tanasoglu, koydu sţenarist Valeriy Magutenko. Bu "Oglan hem Lönka" spektaklisinnän bizim teatrumuz kurulduydu 97-ci yılda. O çok yıl repertuarımızda yaşadıydı. Çok yıl biz küülerä, gagauz küülerindä gezip gösterdiydik bu spektakli. Bu spektaklinnän biz çok festivallerä katıldıydık. Devlet teatru festivallerindä, nicä Kişinövda, nicä Belţıda, ama halklararası teatru festivallerindä dä, neredä kabledärdik diplom, neredä kabledärdik nominaţiya aktör, en ii adam aktörü, en ii karı aktörü, tölä diplomnarı kabledärdik. Te deyecez, Odesada, "Moloko", festivalin adı "Moloko". Te o festivaldä biz üç diplom getirdik "Oglan hem Lönka" spektaklisinä. Belţıda iki diplom getirdik, açan olduydu "Театральная осень", ölä festivalin adı, 2008-ci yılda. Odesada 2014-cü yılda. Hem dä Tatarstanda, Kazanda "Oglan hem Lönka" spektaklisini götürdük halklararası teatru festivalindä. Hem dä Türkiyedä dä gösterdik "Oglan hem Lönka". "Oglan hem Lönka" gezdi çok, çok devletlerdä, var nicä sölemää. "Oglan hem Lönka" spektaklisi bir vakıda serginä koyulmuş. Bu yıl Dionis Tanasoglunun 100-cü yaşına pyesa enilener da siiredicilerä çıkêr. Biz sţenografiya tarafını heptän diiştireriz. Başka türlü olacek sţenografiya tarafı. Şindi sţenada biz onu taa toplêêrız, sţenografiya, dekoraţiyaları toplêêrız. Te o diişilmäk olacek. Hem dä taa bir ekledik, taa bir personajı. Pyesada yazılıydı Todicik, te bu personaj. Ama onu biz açan koyardık teatrun açılmasında, o Todicii rejissör Valeriy Magutenko onu çıkarmadıydı sţenaya. Ama şindi bän kararladım onu çıkarmaa sţenada. O da olacek bizim bu sıra spektakldä. Te bu diişilmeklär. Ama kalan işlär, mizansţenalar, savaşêrız hep o duygular, hep o mizansţenalar kalsınnar. Bu sıra biz aklıma getireriz te o önemli, ii mizansţenaları, onnarı kalêr hep ölä. Ama ne biraz diişiler, biz şansora hepsimiz katılêrız, yardımcı olêrız biri-birimizä, ani diriltmää bu spektakli. Tfu! Şeytan! Genä, genä bu düşü gördüm. Genä bu hırsızlar düşümä geldilär. Bu vardılar. Gündüz buazımdan sıkardılar. Altın istärdilär. İnanın bana, altın ye! Neredä onnar? Benim altınnarım. Neredä? Yok. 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 Tenä dä, tenä dä, tenä dä benim altıncıklarım. Burada. Burada. Burada benim altıncıklarım. Susêrlar. Susun. Ses etmeyin hiç kimseyä. Burada, burada altıncıklarım. Ya gelärsä o hırsızlar da altınnarımı istärsälär? Gecä soyarlar benim kliçamı. Ne yapmaa? Ne yapmaa? Ah! Ya gidärsäm bän o çavuş beyä, zabidinä. Ko versin o bana bir-iki tüfekçi. Korusunnar beni. Korusunnar benim evimi. Korusunnar benim altınnarımı. Altınnarı olmaz. Altınnarı onnar da alır. Bilerim, bilerim bän o polis izmetçilerini. Ko versin, aazını bän ona vererim. Aazını o beni soyar, te deyecez, imäk tä, içmäk tä, bir dä gezinmää, avlanmaa barna daalarında. Ko, ko, o da bana versin bir-iki tüfekçi. Gideyim, gideyim bän o çavuş beyä. İnan da benim o rubalarım, ani küüçünä giderim. Kati! Kati! Ya, şeytannar da gezer şu izmetçi yanında. Ne çaardınız, çorbacı? Buyur, doncaksın. Hadi, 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 sakınma o kadar da. Yok vakıdım şindi ayıplık bakmaa. Pyesada kaldırılan soruşlar hepsi zamannara aktual. Bu aktual er zamana. Neçinki burada gösteriler ana-boba baalantıları, uşakların, nesoy kavgalar olêrlar ayledä, ne üzerä kavgalar olêrlar, zenginnik, fukarelik, te bunnar hepsi gösteriler bu spektakldä. Elbetki, oglan o çoban, Länka o zenginin kızı, da te bu kavgalar, te bu kösteklär, ne olêr bu spektakldä, o kavgalar, o kösteklär olêr yaşamakta er zaman. Oglan, dönmem dönmeyim. Ne yapayım benim oglanım? Severim seni. Bän dä seni severim, Länka. Oglan, sän buradaysın. Belli ki buradayım. Bän yoktur nasıl gelmeyim. Pek özledim seni. Bän dä seni, oglan. Länka, senin gözlerin, kaşların ne dä gözäl. Ani ayırılamam bän sendän. Ah, oglan, gecelär gibi gözlär, kıvrak boyun var. Ne yanêrım bän. Bu spektakl "Oglan i Länka", Dionis Tanasoglu yazmış onu. Bu "Uzun kervandan" alınmış bir bölüm. Bu üzdän 1997-ci yılda karar almışlar da koymaa bu spektakli da teatroyu açmaa bu spektakliylän. Çünkü içindä gösteriler bizim adetlerimiz, bizim kanonnarımız, nicä götürerlär kendilerinä o insannar, ani yaşarmışlar o asirlerdä. Dionis Tanasoglu nasıl onu yazmış, çok az yazmış onun için. Biz savaştık biraz onu aşındırmaa da taa ii göstermää. Sanêrım, ani benim için kolay oldu. Oglandan ne isteniler, göstermää kendi sevgisini, sevdasını Länkaya da inandırmaa onun bobasına, ki biz severiz. Sevgidän bu dünnedä başka hiçbir şey yok. Ah, seslämeersin! Boba lafına basêrsın, şindi yokladım, alatayım çavuş beyä. Kardaşım, ya dur. Ya bak, datlı mı? Da ne? Aldadı o çorbacı. Vay! Todecik! O sıçan gitti tutmaa, yolladıydınız. Başımda şindi, yok, şaşırman, ne lafedeyim. beyfendi, ne çıkmışın önümä? Git taa adamnarına. Nasıl bän varınca gideyim? Açan burada bir balacık otlêêr. Ne? Osa diil. Osa bir kız gelecek, ha? Aman, Mariya Minevşa, ne dä gözäl boyun var. Benim boyum pek gözäl. Armanda fidannar pek gözäl. Aman, Mariya Minevşa, ne dä gözälsin sän. Kati, Kati, sän benimnän oynama, zerä bän deliyim. Ne yapayım sana, deliysin? Gel bana, gel bana, Kati. Gel bana, eş olalım, ha? Sän halis deliysin, Fedä. Yaklaşma, zerä tepeleyecäm. Vur, vur. Da sora kucak alarsın. Ama ne islää kucaan lääzım olsun, ha? Şaşkın. Lafedersin sansın tatlı otu imişin. Ah, Kati, sevdaya düşsän, sän dä iirsin. Ama sesläsän darsımı. Feslän ettim aş için. Yandım bir kara kaş için. Benim vardır bir yarim, duruşu ürek yakar. 7 yıl izmet ettim karagöz bir kız için. E kim o senin yarin o kadar adam? Dalda kirez salt birdir. Onun adı Katidir. Kirez kızı olacek. Kati, Kati bana kaçacek. Şaşkın. Aul boyu gül Fatma. Vazgeç ola laf katma. Benim yarim küçük taa. 14-15 yaşında. Ih, kara beygir ahırda, benim üreem kahırda. Ürecimi bilselär, istediimi verselär. İstediini mi? İstediimi. Ama sän beni aldatmaa isteersin. Yok. Bän sana şindi gösterecäm istediini. Bän sana şindi gösterecäm. Kati, dur! Bir taş attım yamaca, bir kuş urdum alaca. Alacası boyunca lafetmedim doyunca. Çorbacı, ya bak! Ha? Çorbacı geler. Ama sevecez mi, Kati? Sevecez, sevecez. Ölä deyecäm, herbir aktör, angısı burada, o bütün canını verer bu zanaatına. Onun için var demää, bizim yaşamamız. Bän beenerim bu rolü. Çünkü ölä bir genç kızçaaz, angısı sevdalı, o da isteer evlenmää, te ona, kimi o sever. Ama burada bölä zor işlär olêr bu oyunda, neredä çorbacı isteer evlendirmää kendi kızını bir zengin adama. Elbet, bir drama olêr bitkidä. Sanêrım, ani bizim siiredicilär beeneceklär, çünkü bu problemalar, angıları var bu spektakldä, büünkü gündä dä onnar çıkêrlar. Ani dönerlär başka türlü, ama hep o problemalar var. Bän te o aktrisalardan, angısı herbir rolünü sever. Herbirindä sän bir şeylär kendinä deyni dä alêrsın, kendinä giidirersin o rolü, da savaşêrsın duymaa te ölä, nicä onu yazmıştı avtor. Nicä oldu, onu var nicä siiredicilär sölesinnär. Ama bölä ayırmaa bir şey, ani bu spektakldä bän bölä kendimi duyêrım ya da başkasında. Herkez spektakldä, herbir spektakldä, ani herbir rolü bän pek severim. Teatro kurucusunun Dionis Tanasoglunun duuma gününä, iyül ayın 7-sinä, Gagauz teatrosu "Uzun kervan" tek istoriya romanın bir bölümünä premyerayı hazırlêêr. Pyesayı Gagauz teatrosunun aktörü Mihail Rezuneţ yazêr, o da rejissör işini götürer. Dışarda şansora ilkyaz geldi. Biz sevineriz bu vakıda, neçinki martın 27-sindä halk arasında biz kendi yortumuzu nışannêêrız. O üzerä bän bütün ürektän istärdim kendi adımdan, Gagauz Milli Teatrosu adından hepsini kutlamaa gelän bizim yortumuzlan. İsteerim hepsinizä sölemää saalık, ii başarılar bu uurda, interes bu profesiya pek. Teklif ederim gençleri dä, siz pişman olmayacınız, koyarsınız ömürünüzü bu uura, bu kultura uuruna hem teatru ilerletmää deyni. Kutlêêrım hepsimizi, kim zanaatlanêr büün işlän, teatruylan. Kutlêêrım bizim siiredicileri dä, angıları çok yıllar pay alêrlar bizimnän, bizim bu yortumuzda. Buyurun da gelin spektakllerä. Teatro günü o insannarın yortusu, angıları yaşamaklarını bu käämil incä zanaatına adadılar.